الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъасеб вагӀза буго чи гукки, гӀадан гукки, гъолъул зарал, гъоб шаргӀалда какараб бугеб куц. Гъолъул хӀакъалъулъ рачӀарал хӀадисал. ومن تلك الكبائر التي نقتحمها. Нилъеца жал гьарулел ругел дол чӀахӀиял мунагьаздасан ккола الغش, чи гукки. في البيع, даран-базар, бича-хисиялъулъ букӀа, وغيره, цогидалъулъ букӀа батӀалъи гьечӀо. وضابط الغش المحرم, шаргӀалъ хӀарам гьабураб, хӀарамаб гуккин абулеб жо кколаха, أن يعلم ذو السلعة, доб къайи-цӀалъул, къайиялъул бетӀергьанасда лъай, من نحو بائع, бичулесда букӀа, أو مشتر, босулесда букӀа, فيها, доб къайиялда жаниб, شيئا, цо гӀайиб букӀин, لو اطلع عليه مريد أخذها, доб босизе къваригӀарав чиясда доб лъараани, لما أخذها, дос доб босизе букӀинчӀеб, بذلك المقابل, гьадаб багьаялде. Досда лъанани доб багьаялде дос босизе букӀинчӀеб, гӀайиб букӀин жинда лъай. Бичулев вукӀа, босулев вукӀа абулеб магӀна кколаха. Цинги дица бичулеб, цинги къайи бугонани, къайиялъухъ гӀарац гуреги, цинги цоги жо кьолевги букӀин бегьулелъулха. Яги гъолъухъ кьолеб гӀарац фальшивый букӀин бегьила, яги цоги кьолеб, гъолъухъ кьолеб, данде кьолеб жо, къайи букӀин бегьила, добго гӀайиб бугеб. БатӀалъи гьечӀо, бичулев вукӀа, босулев вукӀа. Доб босулев чи гъолде гӀайибалде вакканани, дос доб багьаялде доб данде кьолеб жо долъухъ босизе букӀинчӀеб, гӀайиб букӀин лъай. Гьеб лъалагон, гьебги гъосда лъазабичӀого, гьеб бичи, гьеб боси, гьеб буго цинги шаргӀалъ хӀарам гьабураб гуккин абулеб жо. فيجب عليه, гьесда тӀалъулаха, أن يعلمه, гъосда лъазабизе, ذلك, доб гӀайиб. ليدخل, дов чи лъугьине вукӀине, في أخذها, гьагъа босизе, على بصيرة, в курсе дела, жинда лъалагон. Гьанже цӀакъ гӀемер букӀуна гъодина случаял. Хасго машинабазул букӀуна. Цинги загьирияб гӀайиб букӀуна, батӀинияб гӀайиб букӀуна. Цинги батӀинияб ккола, цинги моторалъул гъоба жанисан, цинги нилъ жинде раккулареб, нилъеда бихьулареб бакӀалда бугеб гӀайиб. Загьирияб ккола бихьулеб бакӀалда бугеб, балагьанани бихьулеб бакӀалда бугеб гӀайиб. Цинги машинаби рукӀунарищ, цинги 200 гӀадинаб, 200 тысяч тараб букӀуна, цинги нахъеги хенезабун, цинги 50 тысяч гуро течӀеб гӀадин бичула гъоб, гьеб мехалъ. Гъолдарелъун щибаб жоялда жани жакъа къоялъ рукӀунел жал ругъолха. كما يجب ذلك, гьеб тӀалъулеб гӀадин, على أجنبي, вообще посторонний чиясда, يعرفه, жинда гъоб гӀайиб лъалеб, وإن لم يسأله عنها, гъосда гъоб цӀехечӀониги. Гьанже дица бичулеб бугонани, дица бичулеб жоял жани, ле, дила машина пуланаб соналъ машина буго, масалаха. Гьалъул гьаб крыло крашеный буго, цинги гьалъул, цинги гьадинаб гӀайибал руго абун гъосда лъазабизе дида тӀалъулеб гӀадин, цинги дида лъалеб гьечӀони, яги дица лъаниги бицунеб гьечӀони, дида аскӀов вугев гьасдаги тӀалъула дидаго гӀадин гъоб лъазабизе. ЦӀехечӀониги. Нилъецани абулашха, дур иш щибас, не вмешивайся абула нилъеца гуриха. Гъодин жо букӀун гьечӀоха шаргӀалъул. Цинги كما في سائر المعاملات والمخالطات, цогидаб жура-гъураялъулъ, хӀалтӀи-пишаялъулъ гьабизе кколеб гӀадин гьедин. ولو لقراءة علم ونحوها, гӀилму цӀалиялъе бугониги. Масала, цо пуланав чи вачӀине вуго дихъе, цо пуланав гӀалимчиясухъе, яги цо пуланаб мадрасалде гӀилму цӀализе ине бегьулищила абун, дица гъосда абизе ккеларищ, ле, гьеб мадраса вагьабиязул мадраса буго. Гьениб гьадинаб мекъаб гӀакъида малъула. Ялъуни гьев гӀалимчи гьале гьадинаб бидгӀаялъул агьлуялъул чи вуго. Цинги мун гьале гьаб цо направлениялдасан, суннаталъул агьлуялъул бакӀалдасан букӀин ккол дус тӀалаб гьабулеб гӀелму. Яги цо пуланав чияс ячуней йиго пуланай гӀадан яс. Гъо ясалъул гӀайиб лъараани, гъос гъой ячинехъин йикӀинчӀей. Ав гьудулас, ав гьалмагъас яги гъо лъалев чияс гъосда абизе кколе, гьей гӀаданалъул гьабги, гьабги гӀайиб буго. Гъо букӀунаро я мацӀ, гъо букӀунаро я ригьнада гъоркьо хӀалтӀи. Гьагъабго бича-хисиялъул гӀадин, даран-базаралъул гӀадинаб жо букӀун гьагъабги. وليتأمل الغشاشون قوله صلى الله عليه وسلم, цинги гьедин чи гуккулел гӀадамаца пикри гьабе гьаб аварагасул рагӀиялъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. لا يحل, хӀалаллъуларо, لأحد, лъиениги, أن يبيع, жинца бичизе, شيئا, цо щиб букӀаниги жо, إلا بين ما فيه, жинца доб бичулеб жоялда жаниб бугеб гӀайиб баян гьабун гурони. ولا يحل, хӀалаллъуларо, لأحد, лъиениги, أن يعلم ذلك, дов чиясул доб бичулеб жоялда жаниб бугеб гӀайиб лъазе, إلا بينه, дос доб баян гьабун гурони. Лъазе хӀалаллъуларила абулеб жо, лъан хадуб бицинчӀо тезе бегьуларила абулеб жо. وقوله صلى الله عليه وسلم, гьаб аварагасул рагӀиялъулги пикри гьабе: من باع عيبا ولم يبينه. Щив чи вугониги жинца цо щиб букӀаниги жо бичун, жинда жаниб гӀайибги бугеб, доб гӀайибги дов чиясе баян гьабичӀого, лъосда лъазабичӀого, لم يزل في مقت الله أو لم تزل الملائكة تلعنه, цинги гьев чи Аллагьасул ццин бахъиналъулъ вукӀуна. Цинги цоги риваяталда малаикзабаца гьесие нагӀана кьолеб букӀуна. وقوله صلى الله عليه وسلم, аварагасул гьаб рагӀиялъулги пикри гьабизе ккела гӀадамал гуккулев чияс: المؤمنون بعضهم لبعض نصحة وادون. Муъминзаби цоцазе, цоял цоцазе рокьизе кколел, цоял цоцазе насихӀат гьабизе кколел гӀадамал руго. وإن بعدت منازلهم وأبدانهم, кигӀан жодор цинги рукӀунел бакӀал, рукъзал, чурхдул цоцаздаса рикӀкӀад рукӀаниги, цинги муъминзаби цоцазе насихӀаталда, рокьа-хинлъиялда рукӀуна. والفجرة, къосарал гӀаси-пасикъал гӀадамал, بعضهم لبعض غششة, гьел цоцал гуккулел чагӀи рукӀуна гьел, متخاونون, хиянат гьабулел чагӀи рукӀуна гьел, وإن قربت منازلهم وأبدانهم, кигӀан чурхдулги бакӀалги гӀагарда аскӀор рукӀананиги. وليتأمل الغشاش قوله صلى الله عليه وسلم, гьединго чи гуккулес пикри гьабизе ккела гьаб аварагасул рагӀиялъулги: «من غشنا فليس منا». Гуккарав чи нижедасан гьечӀо. Умматалдасан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъорлъа вахъулев вугев. فإن الغالب إنما يقول صلى الله عليه وسلم: «ليس منا» في شيء قبيح جدا يؤدي بصاحبه إلى أمر خطير ويخشى منه الكفر. Гьедин, нижедаса гьечӀо абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абула, цо кутакалда цӀакъго къабихӀаб пишаялъулъ, гьеб гьабурав чи кутакалда опасносталде, хӀинкъиялде вачунев, куфруялда хвеялде вачунев гӀадинаб хӀинкъи бугеб жоялъе гурони, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьедин абуларила. فأف لمن يعرض دينه إلى الزوال إيثارا لمحبة الدنيا على الدين. Диналдаса дуниялги тӀаса бищун, жиндирго дин тӀаса иналде, иманалдаса ватӀалъиялде баккизабулев чиясе гьеб балагь гӀела. ГӀураб балагь буго гьесие гьеб. Диналъухъ, цинги дин дуниялалъухъ бичулев, дуниялалдаса дин тӀаса бищулев, жиндирго дин тӀаса иналде баккизабулев чиясе гӀела. ورضي بسلوك سبيل الضالين, къосарал чагӀазул нухалда живги разилъарав чиясе гӀела. ففاعل الغش, гьеле гьединаб чи гукки, гьединаб пиша-гӀамал гьабулев чи, فاسق, гьесда абула пасикъ чи, جائر, зулмучи, يأكل أموال الناس بالباطل, мекъалдалъун, батӀулалъун гӀадамазул боцӀи кваналев чи, ويخادع الله تعالى ورسوله, Аллагьги аварагги жинца гуккулев чи, وما يخادع إلا نفسه, амма Аллагь, авараг гукки щибха эсул букӀине, эс гуккулев чи живго вуго. Щайгурелъул, لأن عقاب ذلك, элъул гӀакъуба, ليس إلا عليه, асие гурого батӀиячиясе букӀунарелъулха. وكثرة ذلك, гьединаб гӀадамал гукки, гъащу, гьеб жо гӀемерлъиялъ, يدل, тӀоритӀел гьабула, على فساد الزمان, замана пасалъиялде, وقرب الساعة, къиямасеб къо гӀагарлъиялде, وفساد الأموال, гӀадамазул боцӀи чороклъиялде, والمعاملات, гьабулеб даран-базар, бича-хиси чороклъиялде, ونزع البركة من المتاجر والبيعات والزراعات, бекьулеб бакӀалдаса, бичулеб бакӀалдаса, цинги тукабахъан базаралдасан баракат бахъиялде, بل ومن الأراضي والزروعات, хур-ахалдасан, ракьалдасан баракат бахъиялде. وتأمل قوله صلى الله عليه وسلم, дуца пикри гьабе аварагасул рагӀиялъул: «ليس القحط أن لا تمطروا». Бакъ бухӀийин абун, цӀад бачӀого букӀиналда абулеб жо гуро абулев аварагас. «وإنما القحط أن تمطروا ولا يبارك لكم فيه». Бакъ бухӀи абулеб жо буго, цинги къахӀтӀил абулеб жоха. Гьеб цӀад бачӀого букӀиналда абулеб жо гуро, гьеб буго цӀадги бан, Доб бижараб жоялда баракат бахъиялда абулеб жо буго гьеб. ГъотӀода, хуриб, цинги гъобасан баракат нахъе иналда абулеб жо бугила гъо. أي بواسطة تلك القبائح العظيمات, дол, التي أنتم عليها في تجاراتكم ومعاملاتكم, нужеца бича-хисиялда, даран-базаралда, хӀалтӀи-пишаялда жани нужеца гьарулел ругел къабихӀал жал гьоркьор ккун, гьеб сабаблъун гьабулеб жоялдаса баракат бахъиялда абулеб жо бугила. ولهذه القبائح التي ارتكبها التجار والمتسببون وأرباب الحرف والصنائع. Ле гьел даран-базар гӀадамаз, хӀалтӀи-пишаялъул агьлуялъ гьарулел чи гукки гьел къабихӀал пишабазе гӀолон, سلط الله تعالى عليهم الكفار, Аллагьас гьезде тӀаде тӀамуна капурзаби. Аб доб имамасул заманалъ хъвараб жоха асаб Къарахъа МухӀаммад ТӀагьирица. فأسروهم, эл пленалъе ккуна, واستعبدوهم, эл лагъзаллъун ккуна, وأذاقوهم العذاب والهوان, инжитлъи гӀазабезда чӀамизабуна, ألوانا, кьер-кьерал, батӀи-батӀиял. وكثرة تسلط الكفار على المسلمين بالأسر والنهب وأخذ الأموال والحريم. Гьел капурзаби тӀаде тӀами гӀемерлъи бусурбабазде, гъол цинги плен гьабун, гъозухъа боцӀи бахъун, цинги хӀарималда жани гъол житаризе тӀамун, إنما حدث في هذه الأزمنة المتأخرة, гьеб гьаб нахъа бачӀунеб заманаялъ лъугьараб буго, لما أن أحدث التجار وغيرهم قبائح ذلك الغش الكثيرة المتنوعة, цинги гьел батӀи-батӀиял гӀадамал гуккулел къагӀидаби, даран-базар чагӀацаги цогидал хӀалтӀи-ишалъул чагӀацаги хӀалтӀизариялъ. لا يراقبون الله تعالى المطلع عليهم ولا يغشون سطوة عقابه ومقته مع أنه تعالى عليهم بالمرصاد. Щибниги Аллагьги кинабниги жоялъул хъаравуллъи ккун вукӀин, хъаравуллъи ккун балагьун Аллагьги вукӀаго, щибниги Аллагь жододе тӀаде ваккун, жодохъ балагьун, жодоца гьабулеб жо лъалев вукӀиналъул жодоца ургъелги гьабичӀого, гьединал жал гьариялъ. يعلم, Аллагьасда лъала, خائنة الأعين, берзул хиянатгицин, абулеб аят бугила. Дур беразе къваригӀараб жогицинха, берзул хиянатгицин лъала Аллагьасда. وما تخفي الصدور, каранда ракӀалда бахчараб жоги лъала Аллагьасда. Аллагьас цӀунагиха гуккиялдаса, кинаб тайпаялъул гукки батаниги, сундулъ батаниги, Аллагьас гьабулелда баракатги лъеги, балагьасаги цӀунаги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. МоцӀрол тӀоцебесеб рузман къоялъ Шазилияб хатму букӀунаха нилъер. МаркӀачӀу какги бан, Шазилияб хатмиялде рачӀахъ рес битӀичӀого жамагӀаталдехун обращение гьабиларил, гӀарац тӀалаб гьабиларилан рукӀана. Цинги гьанже кумек хӀажат хӀал буго, 250 000 гъурущ къурбан буго сагӀаталда. Цинги гъоба гӀарац рехулеб номерги бихьизабила. Дова ХӀамзатил вас Насруллагь вуго долъул доб базе тӀадкъарав чи, долъул мадугьал. Цинги гьесухъеги кьезе бегьула, бихьизабураб номералдаги рехизе бегьула гӀарац. Рес бугев чияс гьенибеги кье, гьанахъалъ гъобе нухалъе кье, цинги мадрасалъе кье. Аллагьас гьабурасул гьабураб.